singamangqosini broadcast silapha abaphulaphula basekhaya nje basishilo into yokuba sikulumzwa kwanhlane sizama ukuthola isisombululo nenjongo zoba kwenzekini emveni koba kwenzeke esithiwa kumbe kubo bona njengangoko sivela kumakhaya ngamakhaya siye kuwonke amakhaya athi achaphazeleka ngaphandle kwelo laseCofimvaba lase-Lady Freya. Silapha kweli ke ngokula kwanhlane into yokuba phulaphula sekhaya uzimamelele kanye indaba ziphuma kanye apha endlini kwanhlane. Sifika ngoku kuvutho ndaba apho bathe kanye sifuna ukwazi into yoba bave njani bona batsho benzani ngale mini bave ngale nto esithiwa kumbe singaka kwathi ukuqhubeka kuzotsho ngokwenzekani. Lolo mhle akusityebisele into yoba nive kanjani nina ngale mini kwenzeke le nto kwaze kwabe nive ngabani bona. Ngemini yesiganeko sifonelwa ke babantu abapha esikolweni babantu aba-around esikolweni besithi masikhawuleze nanku umntakwethu edubula otitshala esikolweni. Sileqile ke sowufika xa sifika safika ke sekugqityiwe. Xa sifika sekugqityiwe akho muntu oye wasinaka phaya. Sizange sanako kwakunakwa sacela ukungena emageyithini sizange savulelwa emageyithini. Sivulelwe thina emageyithini sele kuthathwa imizimba yonke nguFerenzic. Abanye abantu bebengena bayobona imizimba yabo phakathi. Zange samkeleka kwakusuku isenzeka lento pha esikolweni. Silikhaya wacaba. Mntwana wacaba uqhubekile kwedlula kulonto bakuse kube ngumgqibelo. Niphi ngomgqibelo kusuka ngokukuza ude uzogcwala namhlanje akukho nto idibana nani ethethisana nesikolo ethethisana nedepartment ethethisana nomasipala? Ayikho yize ndisithi sisesiqithini sisehlathini. Akho umuntu usondelayo kuthi. Umasipala, department, sikolo sike sade sabe siyacela ukuya esikolweni kwindawo yenxwayelo. Siye savalelwa kwaxelelwa security ba ungangeni umuntu apha kwayotsitwa neclass kungangeni umuntu apha. Nina hlane njengangoku nisazi ba ningabantemi bale ndawo aninguye futhi umnini womcimbi ningabazali bomcimbi benisiya ngaloo ndlela noba nina benisiya ngenye indlela mhlawumbe benisiya kuba nina niyifamily ningayanga ulwa nabantu ningayanga ulwa namntu otheni. Besisiya thina phaya siyifamily siyobheka lento siyoqoba lento kuthiwa iyenzeka phaya yenziwa umntakwethu. Siyozama uba ke besiyofika phila sikhuze yena ayiyeke into ayenzayo. Mhlambi ke make sibuze apha ke mntwana enkosi nansi lento. Kusenzekile ke sithiwa kumbe ngalamini senzeke ngayo. Ingaba ke mhlambi nina nilusapho lakwacaba. Nikhe nalifumana namhlambi support mhlawumbi kumasipala mhlambi kubefundisi mhlambi kwinkokheli zasekuhlaleni ikhona mhlambi usupport emotionally enikhe nayifumana kwabantu selembabambi senibabalile? Khange sichole xobo. I-social workers ziyezafika zona then umasipala na kwi-department khange sichole. Abantu becawa befundisile bafikile abantu becawa. Bafikile abantu becawa. Khabo usilandise nje kancinci enhlani ngale mini ke ngoku isiganeko akukho nje mhlambe kwakunisolisa nje mhlambi ngakutata into bamhlambi kukhona indlela mhlambi ayiyona mhlambi okanye kunjani kanjani ube njani nje ngalomini le okanye mhlambi kwinsuku ezingaphambili ke ndiyakuvuka wayichaza into ba noko bengumuntu nowebonakala ba uxhalekile mhlambi xa ungasusityebisele mhlambi ngalamini ke ngoku akukho nto mhlambi ekhe nayibona uba ngeke namhlanje kukho into erongo ngaye okanye mhlambi athi tsuphe. Khange athethe kwanto umntwini
uvuke ekuseni wangena egadini wahlakula igadi yakhe samshiya ehlakula igadi ukuhamba kuye ezindaweni zethu emadolobheni kokwanto wayithetha. Mhlane mhlawumbi nangamazwi enihalakeni isweve endicinga uba mhlawumbi abantu bonke boMzantsi Afrika bayahalela ukuyiva lento into yokuba nilusapho lakwaNhlanu Caba mhlawumbi ningathini kwezinye mhlawumbi insapho ezibona ngathi zikulemeko zikuyo zikhomba nina okanye zikulandawo zikuyo zikhomba ningathini mhlawumbi kuzo nani njengoba nani nilele ngandletyanani okanye mhlawumbi nani nehlelwe sesithwakumbe sikhulu kangaka nakuba kunzima khona ningathini mhlawumbi kuzo. Ndingathi singathi silikhaya lakwaCaba kwiintsapho ezithe zavelelwa ile ngxaki ethe yasivelela umuntu owenze lento akekho and engekho nje umuntu owenze lento asimazi ba uyenziswe yintoni kuba besihleli naye apha phakathi kwekhaya siphila naye thina siseleyo siphilayo sicela uxolo sizithoba ke futhi kubantu ke abathe bagileka nakubantu ke futhi abakhona ke apha ke eMzantsi Afrika siyalucela uxolo siyifamily yakwaCaba bekungazo njongo zethu ke. Masiye ekubeni ke abaphulaphuli be broadcast mamele nje basitsho into yokuba abantu bakwaCaba nyani bebeye ngokokuba bengabazali kule ndawo bebengenalwazi ngalento namhlanje masikunika ithuba loba ukuvale uphakamise nje uMzantsi Afrika into yoba njengoba abantu besazi into yoba khange badibanele izilimi ungalibeka ilizwi lokugqibela ukubonakalisa njengangoko sowuthe wadomboza usithi njengoko ningabazali izwi labazali ke alidlulwanga. Seke latsho ke ndicela uxolo ndidomboza sizixolisela silikhaya lakwaCaba okwenzekileyo masikudlulise umzi wase South Africa singabeki amatyala kubantu abaphilayo. Mhlawumbi okugqibela nje before sivale siyakhali ukwazi umntwana enkosi into yokuba ingaba yena utata ushiya ngasemva uxanduva olungakanani ushiya bani ngasemva njengoba selehambile ithini ke ngoku inkqubo yaphambili oluxanduva ethe walushiya ngasemva. Utata ngasemva ushiya unkosikazi wakhe ushiya unyana wakhe nefamily yakhe ushiyile kuba apha efamilini ebelulutho ngumuntu obecebisa ngumuntu obencedisa kuyo yonke into eyenzekayo apha efamilini. Thina silikhaya lakwaCaba silimele kakhulu ngaye. Uyabona ke ngomntwana enkosi ufika kanye ngqo kulombuzo ndirhalela into ba ukhe wande kumuntu ongamaziyo ngoba kaloku silapha namhlanje sizova kodwa ke siyarhalela into ba ukusibeke usinike umfanekiso ngqondweni kabhuti okanye utata umfi andithanda ukulibiza futhi neligama eli kodwa usinike nje umfanekiso ngqondweni into ba ube ngumuntu onjani ukutyebe nje usityebisele kumuntu ongamaziyo ube ngumuntu onjani yena. Wow. Ubhuti umkhulu wakum ndikhule phambi kwakhe umkhulu bekungumuntu ekhula esuka uya esikolweni thanda ukufunda ethanda isport
wakhe wazibandakanya ke umkhuluwa nakwizinto zepolitika before 1994. Umkhuluwa waqhubeleka wafunda ebethanda ke into enencwadi, ebethanda ke futhi umkhuluwa ukufundisa abantu incwadi, futhi abantu bafike kwezo ngxaki banazo bafundayo kuye, abancedisa abantu. Umkhuluwa ufike ixesha lobasebenza, umkhuluwa apha efamilini ubancedile abantu abaninzi, futhi umkhuluwa ubancedisile futhi nabantwana abancinci. Yabona ke mhlekazi, into ekuthiwa wayenza umkhuluwa, ukhona umuntu umbona uba lona umuntu noba kungathiwa andimphikeli ureyphile, umbombo ureyphile kwinto enamantombazana zange ayithande ekhula. Umkhuluwa nasesikolweni ePalmerton, abantu ababefunda naye njengoba ndikucaba uba ndidibana nabo kwenye indawo bathi nguwakuloo caba lo wayefunda isikolo kuphela ePalmerton engafuni kwantombazana ecaleni kwakhe. Naba befunda naye ekholejini bamazi ngumuntu uba ebefunda incwadi kuphela engafuni intombi ecaleni kwakhe. Nathi ke yasijija ke le meko yokuthiwa umkhuluwa unento okwenza ucofa abantwana abancinci phi esikolweni. Kodwa ke sathi kuba ke besingekho sazi, xa simbuza wayikhanyela, sashiya sisithi kobona uThixo yena umphakathi, hayi apha elalini nalapha efamilini bengumuntu ongenangxaki, bengumuntu obemhle kakhulu. Masithathe lithuba baphulaphuli, njengoba nisivela kule broadcast yakwaNqosini sitsho into kokuba sizamela wena apha emakhaya uzimamelele uzibonele into kokuba abantu kweli lizwe kuyenzeka njengangoko abanye batshwapha ngosithetha ngembizi esiyivule ngokwethu esilapha njengangoku ezitshololo umuntu walapho emanhlanini noyena uligazi lakhe, nabantu ke ebesolo sidibana nabo besitsho into kokuba abamazi ngumuntu nje kodwa bami ngaphambili komthetho. Into nayo nje bathi ke ngoku nyhani uye kwenzeka isithiwa kumbe bengasazi banganjena. Eli xesha ke singatsho ukuthi kuni nanhlanje masijule intambo sisithi nokwayi sisenele kukuva, sive senela kuba sinento siyiqoqozayo ngapha nale family njengangoko sidibene naye asitshololo. Enkosi.